Risim. Pilo pu? Nang bong arlok he ko, pusi non ta hem kevang avedet mati. Oi di pu jo, tove pen ju nilo hem kevang ave. Pu natong kedam arni a-oso ta. A-oso ta ti pu, hem le vang ta kopi oso ne kaita ning kangsam nang do thekthe. La kaita laso alongle phelang nangthak non, laso home poti nangthak non. Pu pen apar ke thangta thekthelo oso ta. Ekdom ili abangsi ibidi jutrap det ho. Alangphan haihai longle phelang ne non amat thakdak po. Alang la kecho ta pajirpi jirpo atum pensi lahai cho palang-ikdet po. Mo aphi ke alang aning choi lang na pu. Lahai si ili kaita kamatha dam. Tong kacheplangdet ne oso ta. Oi di pu, nang ta kethan thek ke kalilo, thanpiklo ke. Keme kechok an alam ke thanpiklo. A-oso si karju thekthelo. Keporhi le pu ta ingtonkoklo, kopisi dolang. Laso oso ajat ta kali. La kechothap kejunthap kangri kangkrang. Kechothap ajirpi ajirpo tame si kaita chepatumdur ke. Latum si churung chojarpo. Ajat ta kali laso oso ke. Kopu langpo, aning kehanglo ke, ha thuplot noi. Hormu hortar longle phelang thakji thakthe ke nangning hanglo po. Hai po Risim, itum lahai alam ke chethan ong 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 po ko. Lasi non ke nang han an itum nam rao, nang pe labang do tali. Dei. Pini ke ne sopo ta result kelongpo. Padunji ne padunde ne, jongsi pachitlo pulote ne ta doctor si pacharliji. Chisodetji ne thuke. Oh, sarpi, sopo ta matric. Oh, sarpi, sarpi, sopo ta matric pass titlo, jo, jo. Kolo, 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 kolo. Ete he, doctor pacharli longpo sarbura. Nening hang ateng pleng chutpo. Thot sarpi, doctor kali. Neke business si pacharliji. Businessman pachiman vekji. Ehem rak rai ruyong lo, keplang achingkhan lo neke. Itum ta chepaplang-o nangpo. Business si kemelo. I business, business lo. Neke sopo abang doctor si paporhiji. Ne lahai chinine. Chinine kali sarpi. Businessman pachimani pusi esopo aphan bihek ana school toyonlo. Lasi pima nening hang, lasi pacharlipo. Oh, nang kasi kachepaduk ma? Ne kachepadukde ma? A-oso ko pen ahi the ma lo kecham? Ma lo school kethon dundun ke ha? Ne si matric kepapass. Lasi neke doctor pacheplang vekji. Understand? Businessman chiman vek. Ne, ne la si arju ne, ne la si arju ne. Ne arju vek ne. Business si pacharli dun nangpo. Ne ko vek, nake lo le. Kopisi chephong dolo dunga, ne noso thu-ang lo neke nangtum chephong karju nu o. La nangpo lo yo kechokche ke, ne nangphan doctor si nangpacharliji pu, sitame la nangpo kroikredet. Kali, la nangpai si chokche yo, nangphan ne bihek pen businessman nangpachimani pusi school le toyonlo mati, nangpai si ning chedon undedet tike. Oh, dini. Ini tha, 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 ne thanpo. Lapu kali, chephong rang nelo nangtum ta. Kopisi mo pen ta chephong tolo nangtum. Nangpi hat pai nephan nangpachiman nangtum ke. Doctor tipo. Tipo pen te. Ke businessman si nangpamanji pu tipo. Pu kali, nangtum chephong rang kechokche. Nang doctor nangpachimanji pulo. Nepo bai businessman nangpachimanji pulo. Sita ne kopisi kacharli kangtung ma nephan ne nang-arju thai. Lapu nangtum chephong ret pute ne kosonsi kacharli theklang. Bang bang ahem ke, asopi asopo matric fail pidet si kat ning ke-oi kachebohong. Nangtum bai kali, ne nang pass pidet anta nangning cheparong thekthe nangtum ke. Kopulo lapu ke, ne kosonsi kacharli theklang. Lasi, nangtum ta lahai alam pen chebohong ret nangning si cheparong nangpo. Dei, mo ne kopisi charliji ma lake, tumai thom le chingvai na. Da, ning cheparong nang lapu lang, si nang ka, kachelang nang. Da, hem bang dei nangtum ta chebohong ret nang. Kalang lo sir. Tumsi chokchelo. Esopo aphan arjuje pinsi itum chebohong ta parelo. Lalo sarbura, itum kethang chinidunde pin, munthidunde pinsi itum chebohong ta parelo. Da, esopo aphan arju dam nang kopi tong alang kopi kangtung acharli kangtung. Da, tangte. Arju dam rong lo na. Ba ko, pini an ke nang ta hem nanglit chelo ma? Nang hem chechini chelo ma? Konatsi nang damra mati ko, arui arui nang hem nangkele lele he. Hut pu, ne ta damling damlo. Ha jirpi jirpo longlo, lahai le nang ta nangchu-urdun-et nanglang ma? Choklo ko, la nangpo la lam ethe nangkarju chot pen le nang ke nang neng chepathi thi chot chot lo. Lahai ke ne nangphan nangarju melo, nang konatsi kedam ma, nasi kedo ma puke. Ne nangpo ke mati ko. Lahai ke ne nangphan nangarju melo. Arju me kalilo, ne ta nangkarjupo pulo. Longle phelang, humpurti do-an, soksang do-an, nangthang nangpo pulo ke. Ne ta nening hangling dopo, nening hangling dampo. Nang kopi aning kamathasi, laso longle, laso phelang, laso humpurti, nangthak nangpo pu nang kaningjever ma? Nang ke ajat kalilo. La, lahai akangri kangkrang kechothap kejunthap atum alam karjusi nang, ladak hem along kaiketa nephan apesar nangpiverlo. Nang akaprek ta kalilo. Madu alam ta arjujelo, ne methang nening hang alamlo, ne nangtum nong dodundelo pulka. Thut. Oh, nang non ke, nangpei nangpo aphan respect kachipipe, manpeng kipipe. Lapen, nangphan la kecho kejun ason ason kangri kangkrang, kechothap kejunthap apot, nangkepudundet apotsi, nang non nephan abang ke, nang lahai apesar nangpilo bola si lahai longle phelang nangthak nangpo ta. Nang, ta, nang, ne, nang, ne, ta, nang turun, nang, nang, hoi! Ne, nang, jatuh po. Nang, nang. To, kali juno to. To, ve pen nang juno ne ta. To ve, kosonlo nang ke? Pulo. Jun sap lo to ve ke. Oh, choklo. To ve pen nang rilo ko ne ta. To ve ke hem ta bang thekthek pin ma pen ne. Eko te pai, netum nangthan di chun chilo ko di. Chun chilo tema ko. Ne ke longle tiktak si kehang ko. Ako nangtum matha nangne. Non ne do tik ke kecho jun sop ne alongsi dolaplo. Ne nangpachopo di ko le pajunpo. La matha jan matha nangnelo. Ne dolo mati ko. Ako dorde mati. La longle chetso pu dat. La ta jordam thude na. Ne dolo mati. Lasi nang nai pulo mati ko. Oi, ti komarli, lasi non ke ne pai ne po atum ta nangpupelo nephan ke. Nening hanglilo non ke. Ne ke penap ke longle ta jordam lipo ko. Anke ne ke tangka dolipo. Lasi nangtum ta nangchudun bonte. Kali ma kala? Kalang ko. To gori juno to. Madu alam ta arjujelo, ne methang nening hang alamlo, ne nangtum nong dodundelo pulka. Thut. Cholo pu nang kachiru ma pilo. Chiru re pu. Chiru re, ante kopisi nang mekkri do-olo pu? Nang bong ti pu. Ato dap nang chebong lo. Longle phelang nangthak nangpulok nang kehang lasi. Pini an ke aning kehang ateng pepleng nang pusi. Neke longle phelang soksang do-an ta neke thaklaplo. Lasi kopi tong non neke manpo ne neke la loksi kamathalo pu. Kopu alang pu. Thangbom, thangbom pen karjuje tangdetlo ke. Ha ning ha ling pachoklem rana, padam thap rana. Iphan ta bang si nang thengmuna ke. Lasi nang lahai alam ke kematha chepasung ra nangnelo. De. Oh, Tokbisang ho. Neli kesung lo ti, parnisi ilitum chingvai alam he. Laso apotsi neli ke kevang lo. La pu Mondor ta chevanoi pusi chevanoi yo. Kalang ma. Ai Ronghangsang ho. Tangka abang si neli ta non malom ke dure chet lang ti ho. Pulo ma. Nahok pen ta nang-en ta non Tokbisang ho. Neli kesung thektik lo lasi tangka abang ke mo nangpi chet chet ta choi lo abang ke. Lasi nangli matha det non. To nangli ta kesung lo apot, lapen neli ta longle kenangsot, lasi neli hem asor aphan charju-ik rai lang. Sarpi, dak vang tha te ho. Kopilo sarbura ho? Jo sarpi, parnisi pen ne nangthanbom alongle alam he. Lasi so arleng hai atum kevanglo. Kesung thektik ta ho. Lasi khang-un-e ma khang-unde ma? Ahokpet pute endun nang, itum ta hem achikim alongle avedet lang ke. Tame nang adim abang langdun rai tha de sarbura. Onde sarpi, ne non mar adim lang-unphitpo. To ante dunnon. Oi to. Dak ko marli, ante itum ta damphitlo na. Oi, Lingoi. Bang ave ma le ya? Oi, Lingoi. Oh, komatlo? Oh, Lingoi bang ave ma? Ne-ik bang ave. Oh, damthulang ni ante. Eko, pai along tangka kedun longpiklo di. Sita non ke avelo ko, chelang on tali avelo. Eko, thepai aphrang si dokok lo, yo, di, di. Rapetlo komarli, nang theklongle pinbo non along ke. Nang nasi damrelo korli. Nang hem ta ne kedam-etlo. Ha jirpo along kopine asai dochet si kedam. Oh, kalang ma komarli. To komarli, tangka joike te pharo pho bang nephan nangpajoike tha ho. Ne ta nanglangponbomlo mati kedamtang ta. Dokok te nangpajoike tha nephan ta. Hala longle chejor thudet mati ko, di. Hala jor thudet noi. Lako dam na. Bo, ne chine dat tangka maha ta avedet amat non ke jirpi jirpo ta nangpangkre ve ba lole ho. Oh, ko thepai nang bang dochit bo. Oh, nangli bo. Arni bang ne ta batai batai vang verek thelo ko. Lapen lam nangkethan verji apor ave. Ne ta inutvet arleng pinak mati ko. Lapen nangphan apor nangkepipe ta kalilo ko. Apor ta nangpipiklo. Lasi penap adaplo te dak JCB nangkelelo. Lahai longle kapasurlo. Ne ta hem chikim nangkok mati ko. Nangning oiri. Penap ke jat pen sita cheterek vek nangpo nangli. Ai, ne kesung lole la ho. Hem rit ta avelo, longle phelang ta avelo. Jirpo jirpi ta nangchekak laplo. Ne non konatsi kedopo ma, kedampo ma. Nepo along chedamte, nepo nangchak lang ma la ho. Ajat sita nepo along chepale lang lang la. Po? Apo? Po? Oh, komatlo? Ha? Thepai? Pisi bang nanglang mati ko. Nang ke hem pen longle phelang homporti do-an chethak tang esi kedamlo mati ko. Pisi bang nanglang nang? Halang ti ne lam nang-arju tha ho. Cholo, arjujilo. Damoi, damoi, damoi. Halang, komat si ketoi ralo nang? Oh, thepai. Bo, pavang rino laphan jo. Dak pen tonoi. Thalang, thalang. Ketoi tai kalilang. Athe ajo pitanglo. Non ke ketoi re akam chokchelo. Lasi ajat alam akam ta chingvai sar senang, chethan sar senang. Thepai, koson senang ta an ajo pile nangkele rok la. Po, ne chokchepiklo. Ne jirpi jirpo atum alam karju ajoinelo. Longle phelang anta avelo, sop chejor nanglaplo. Cho ithap jun ithap laplo po. Lasi non nangkengri nangdeng thutha pusi nangchoningrilo po. Lasi po, non pen anpar ke kheno ason an ke klemthap thelo, damthap thelo. Nangtum kopima nangpinkhat, lasi ne arjupo po. To, nang ta ningkan ko-an aphi lone ne kengri pen nang ta nangchekak kangsi damlo. Wai phita pini Nangning chikubir pen, nangning kachirui pen, nang lapu lapu an alam ta nangchethanlo apot. Lasi nang chokche sitame, ne nangphan nangdiyalo. Lapen nang non pen apar ke klemklelo pusi nang ne chechaklo apot, ne ta nangphan nangdenglo. Lasi po, pini pen apar ke ne ta nangphan ne sopo pen dak apot, ne nangphan nangchinghon dokoklo, nang hem hongthu mate ne kingri chevanglo apot, ne abangke ning aronglo, lasi nang ta damrinon, do pame thak pamenon. Lasi non ke ne nangphan nangdengthulo. Da, hem le. Da, bang. Damnon.